Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Gaurisankar Kalita Assam angkang monsam apharman kahumri. Darrang District asor Gaurisankar Kalita pu abangphu Darrang District pen Assam ahavar monsam kepadoponji, kondu keraikom ponji aphan, kelirseng apirthe kepavir ponpedetji aphan, lapen evi kipi pen inut abangphu aphan kepajokpon akenangsot alam haihui mathasi Assam ahavar district do-an akeng pen damsi cheroktok kipipon asai kedeng. Lapuson alangli Gaurisankar Kalita alangli Matijong achiklo niphai 24 arni Darrang District Police Station pen nangpangchengponsi Thangthang niphai 11 arni Karbi Anglong mate Diphu ahithi anang palisi cheroktok asai dengponlo. Alangli long 15 a district anke nangkap-etlo, anparta alangli kedamji a district do-olang puta pherangke athengno chethanpon. 2021 বৰ্ষৰ 24 ডিচেম্বৰত এই যাত্ৰা আৰম্ভ কৰা হৈছিলে। অসমৰ দৰং জিলা আৰক্ষী অধীক্ষক কাৰ্যালয়ৰ পৰা সমগ্ৰ অসমজুৰি আৰু এই অসমজুৰি পদযাত্ৰাৰ প্ৰাকক্ষণত ইতিমধ্যে দিল্লীৰ পৰা এপেক যাত্ৰা কৰি সমাপ্ত কৰা হৈছে আৰু দিল্লীৰ যাত্ৰা সমাপ্ত হোৱাৰ পিছত এই যাত্ৰা আৰম্ভ কৰা হৈছে সমগ্ৰ অসমজুৰি 35টা জিলা দৰং জিলাৰ পৰা। আৰু এই যাত্ৰাৰ উদ্দেশ্য হৈছে প্ৰকৃতি সংৰক্ষণ, গড় সংৰক্ষণ আৰু আমাৰ ব্লাড ডোনেশ্যন আৰু সমূলি এই যাত্ৰাটো প্ৰতিটো খোজ আৰু এই তিৰংগা যাত্ৰাটি মই আমাৰ অসম আৰক্ষীসকলৰ যিসকল শ্বহীদ বৰণ কৰিছে আৰু যিসকল বনকৰ্মীয়ে শ্বহীদ হৈছে তেওঁলোকৰ আত্মাৰ চিৰশান্তি কামনা কৰি মই এই যাত্ৰা উৎসৰ্গিত কৰিছোঁ। আৰু মোৰ যাত্ৰাত সহযোগী হিচাপে অসম আৰক্ষীৰ আমাৰ ডিফু আৰক্ষীসকলে মোৰ লগত সহযোগিতা কৰিছে, তাৰ কাৰণে সকলোলৈ নমস্কাৰ, কাৰ্ডম জনাইছোঁ। আপোনাৰ ডেষ্টিনেশ্যন ক'ত ক'তলৈকে হ'ব? মোৰ এই যাত্ৰা হ'ব 35খন জিলা, ইতিমধ্যে 15খন জিলা সমাপ্ত হৈছে। 15খন জিলা সমাপ্ত হোৱাৰ পিছত এতিয়া আমি শিলচৰ অভিমুখে যাম, আমাৰ লামডিং হৈ, আৰু তাৰপিছত এনেকৈ গৈ থকা হ'ব, 35টা জিলা সমাপ্ত কৰা হ'ব। 15টা জিলা কি কি নামটো কৈ দিবচোন। 15খন জিলাৰ ইতিমধ্যে আমি দৰঙৰ পৰা আৰম্ভ কৰি ওদালগুৰি, ওদালগুৰিৰ পৰা আমাৰ শোণিতপুৰ, শোণিতপুৰৰ পৰা লখিমপুৰ, লখিমপুৰৰ পৰা আমাৰ ডিব্ৰুগড়, ধেমাজি, তিনিচুকীয়া, এনেকে ধলা শদিয়া পাৰ হৈ আমি অৰুণাচললৈ গৈছোঁ। অৰুণাচলৰ পৰা উভতি আহোঁতে আমি শিৱসাগৰকে ধৰি, চৰাইদেউকে ধৰি আমি সম্পূৰ্ণ কৰি কাৰ্বি আংলং সোমাইছোঁ, নগাঁও, মাজুলী, এনেকে। আৰু ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং, যোৰহাট। আৰু ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং যোৱা হ'ব, কিন্তু আমি সেইটো লামডিঙৰ পৰা যোৱা হ'ব, তেনেকে খেৰসূতী হৈ। আপোনাৰ লগত আৰু কোনোবা আছে নেকি? Diphu Chandra Singh Teron High School along CRPF 20 Battalion atum patirpi ponsi Civic Action Program kedengpon. Thangthang niphai 10 arni CRPF 20 Battalion pen patirpisi Chandra Singh Teron High School along Civic Action Program padoponsi Chandra Singh High School aphan school library aphan pak 110 alo lapen almirah hini pisi table chair haihui pi pajirponlo. Labangso kepajirpon along Karbi Anglong DC Debakar Nath chetongdun alangli rideng pensi bangso library ta ingpuponlo. खेलें। खेल आपकी जिंदगी का हिस्सा होना चाहिए और books reading उससे भी अच्छी आदत है। इसलिए हमने ध्यान दिया कि लाइब्रेरी बच्चों की अच्छी होनी चाहिए, अच्छी बुक्स होनी चाहिए पढ़ने के लिए। तो वो आप सभी पढ़ेंगे, आपको ज्ञान मिलेगा और फिर वो आप में कॉन्फिडेंस लाता है। ज्ञान हमेशा आप में कॉन्फिडेंस लेके आता है कि आप जितना पढ़ेंगे, आप में उतना कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। तो वो याद रखिएगा, इसके अलावा और कुछ नहीं है। मैं यहाँ बैठा हूँ, खड़ा हो रहा हूँ, तो इसलिए बोल रहा हूँ कि मुझे अपना स्कूल लाइफ याद आ रहा है। आपको देख करके मुझे भी लग रहा है कि बच्चों से कुछ बातें करनी चाहिए, इसलिए मैं यहाँ पे आपसे बात कर रहा हूँ। बाकी याद रखिएगा एक चीज, जो आपके टीचर्स होते हैं, हम पहले इनको गुरुजी बोलते थे। याद रखिएगा, ये सबसे अच्छे पथ प्रदर्शक हैं। आपके भविष्य को सुधारने के लिए ये लोग अपना जीवन आपके लिए लगाते हैं, अर्पित करते हैं। तो याद रखिए, गुरु का जो स्थान होता है, हम कहते हैं गुरु का स्थान भगवान से भी ऊपर होता है, तो वो सच है। गुरु हमेशा भगवान से ऊपर माना जाता है। गुरु को सम्मान करें, क्योंकि ये आपका भविष्य बनाते हैं। याद रखिएगा, हमें भी इच्छा होती है कि हम अपने स्कूल के टीचर से मिलें और मिल के अच्छा लगेगा कि देखिए आपका स्टूडेंट अभी क्या बन गया आपके आशीर्वाद से। तो घर से ज़्यादा स्कूल में जो आपके टीचर हैं, गुरु हैं, वो आपके लिए ज़्यादा सम्माननीय हैं। तो उनको सम्मान दें और उनसे सीखें, उनसे ज्ञान अर्जित करें। ये आपका सबसे पहला जो आपका जीवन का उद्देश्य होना चाहिए। तो Howraghat constituency along Congress worker meet kangnipon lapen mass joining ajaimek kedengpon. Thangthang niphai 10 arni Howraghat Rajiv Bhavan along Howraghat Mondol Congress Committee atum pen patirpiponsi mass joining amei kedengpon. Labangso amei along Howraghat Mondol Congress Committee amephu Deuri Lekthe pensi mei charipon along 54 ahemdun Congress along chepa-ongdun atum aphan dengpon. Bangso amei along abarim HAD Minister mate Karbi Anglong District Congress Committee mephu Khorsing Ingti pen chenglo KADC dun mephu Rajen Bora, Larbin Teronpi, KADC kongchunbang Sanjeev Teron, Rongbong Terang, Karbi Anglong Mohila Congress Committee mephi Kanam Ingtipi, kongchunbang Homsira Singnarpi atum pen chenglo penang an Congress klembang atum chetongdun. Howraghat pen Siboram Kro, Karbi Anglong News. ঠিক আছে, মোৰ নাম নয়ন ব্ৰহ্ম। মোৰ ঘৰ হাওৰাঘাট তিনিআলি। কনষ্টিটুৱেঞ্চিটো হাওৰাঘাট, হাওৰাঘাট MAC, আমাৰ MAC constituency. যিহেতু আজি আমাৰ এই হাওৰাঘাটত ৰাজীৱ ভৱনত এটা মাছ জইনিং প্ৰগ্ৰাম। এই মাছ জইনিং প্ৰগ্ৰামত হয়তো আপোনাৰ 64 জন আমাৰ অঞ্চলৰ আপোনাৰ নেতৃত্বত? মোৰ নেতৃত্বতে কংগ্ৰেছত মাৰ্চ আপ কৰা হৈছে। লগতে কংগ্ৰেছত জইনিং হোৱাৰ কাৰণটো এইটোৱে, যিহেতু কংগ্ৰেছটো আপোনাৰ ভাৰতত চবতকৈ পুৰণা দল। আৰু যিখিনি কংগ্ৰেছৰ ideology, aims and objective, তেখেতসকলৰ যিখিনি aims and objective ভাল পায়, আজি আমাৰ 64 জন হৈ আমি ইয়াত কংগ্ৰেছত যোগদান কৰিছোঁ। আগন্তুক যিখিনি আমাৰ ফৰ্থকামিং MAC ইলেকশ্যনত যাতে আমাৰ হাওৰাঘাট কনষ্টিটুৱেঞ্চিত কংগ্ৰেছ দলে জয়যুক্ত হ'ব পাৰে, সেই আশা আমি কৰিছোঁ। আৰু সকলো জাতি জনগোষ্ঠীক লৈ এই আগন্তুক MAC ইলেকশ্যনত আমি কংগ্ৰেছ দলকে ভোট দিম বা জিকাই নিম, এই আশা কৰি। BJP ST Morcha Karbi Anglong District Committee atum pen pherangke amei kepadopon. Thangthang niphai 11 arni, arni kangsam porphai baji 3 ra achitim apor malom Diphu Press Club asai hem along kepadopon pherangke amei along Karbi Anglong lapen Nagaland ahoi Lahorijan, Dodu Colony lapen Khan Bosti aron re pen Karbi Anglong alongle kacherai bor-i atum aphan ketharle mate eviction thek apot Karbi Anglong Autonomous Council CEM aphan kero pajirponlo. Labangso asai along kacherapdun raikom saikhi, ingnam raikom asaikhi lapen pherangke pen chenglok cherap chetodun atum aphanta kero pajirponlo. Labangso aputhak APHLC asong atum pen kalili kalanglang kepaklangtap apot ta sodak pen pinremponlo. Labangso pherangke amei along BJP ST Morcha Assam State Committee chunbang Longsing Tokbi, Karbi Anglong District Committee amephu Hundor Singh Kramsa, Joint Secretary Manoj Teron, Joint Secretary Dipali Ingtipi lapen Chris Rongphar atum chetongdun. Kevang nangkok athe ke lapu lo jo, bihekkoi laso illegal eviction ke chiklo jon aphan dolo, chiklo jon aphan pensi pangchenglo lapen penang ke success lo. Sitame isi honggothon jitu APHLC, J.I. Kathar puji chekrong. Je laso eviction ke purely illegal. Lasi so illegal pu aputhak jitum lake ta ningdun jinalam. Athema J.I. Kathar ason son, APHLC ason son, ningkan 4 ningkan 5 Sixth Schedule alam lok si keningje. Sixth Schedule pen abheri jate ave. Je Schedule Tribe helo ladak Karbi Anglong ke alongle owner. Ante alongle owner ahemphu lo pudangde te non-Muslim jitu dak illegal settler. Dimapur a border Balian body madak illegal settler dolo. Laso settler pen ke dak eviction aphan dak illegal eviction pu kodaklo ke pudam marai to. Labangsi kachinidun tu le jana. Lapen ethe abang ke hadak Balian aso along ke government khas land, council khas land. Ladak ke komane byaktigoto hadak ke ownership ansi longle. Lasi laso khas land ke government atum kopima keklemji labang ke government atum decision. Dak kopine government office ong biji ma, ma pine kiba training camp dong ma police army. Lake purely lake council authority. Lapen longle purely council authority. La tangdet to chini det aphi tame pini APHLC pen jutsi J.I. Kathar atum abang ke lasonsi illegal si nang. Lasi nelitum doubt J I Kathar jitu APHLC jitu Angtong Ingti aphan itum doubt. Je latum Muslim jitu illegal settler kopine understanding do ma. Itum doubt nangkok. Lasi pini itum press meet along vangtungte, sitame alanglitum bare bare laso allegation kevan amesi nelitum vang nangkok. Lasi nelitum doubt laso dak. Alangli non kan P4 ke Sixth Schedule pen ave alam ne je. Sixth Schedule atum si pura voter a right nangji, non tribal, non illegal kevang atum an ke, latum an ke kuno rokom voter list pilongle thandap ni pusi kaita nangji. Seta laso illegal jitu settler, jitu encroacher, latum an ke alangli protect aphan, alangtum kesep aphan si nangji kurang. Lake very interesting alam, lapen isi abang ke very doubtful. Lasi pini nangtum angbong, netum ang. Lasi nelitum kachiningri ke, non abang ke another duta ase, duta, aru duta point abang ke lalo. Je